Kita memaulid ini, memaulid memuliakan Rasulullah, hukumnya sunat. Rasulullah buktinya puasa hari Senin, kada nyambung, Bib ai, jar. Urang betakun maulid, pian menjawab Rasulullah puasa hari Senin. Kan tadi bemaulid karena menyukuri lahirnya Rasulullah. Karena lahir Rasulullah membawa keselamatan. Rasulullah puasa hari Senin itu karena menyukuri sidin dilahirkan hari Senin. Bujurlah, nyambung kada? Tujuannya kan sama. Ujar bahasa urang wayahininya tu, esensinya, afiliasinya sama. Bahasa spikul nasi inilah. Sama. Kalau pian betakun mana dalilnya Rasulullah membaca maulid, kadada kok, itu Rasulullah melaksanakan ibadah puasa sunat. Jadi seharusnya puasa sunat. Sudah, puasa sunat itu kerjakan setiap Senin mengikuti sunnahnya Rasulullah. Nah, kemudian ketika pian mempelampangi, mehuali, mempermasalahkan maulid karena isinya di situ adalah solawat, sebenarnya pian nang mempelampangi, nang mehuali itu bersolawat lawan Rasulullah. Kenapa? Karena solawat itu bukan cuman maulid. Solawat itu pian puasa sunat itu tuh bersolawat. Pian bersodakoh kepada fakir miskin dengan niat supaya pahalanya gasan orang tua, gasan keluarga, gasan guru, atau gasan siapapun. Kemudian beramal jariah untuk kita atau untuk siapapun, itu bersolawat. Kenapa? Karena solawat itu isinya mengakui, memuji siapa? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, sekarang siapa yang membawa dan mengajarkan puasa sunat? Siapa yang membawa dan mengajarkan perintah salat? Siapa yang membawa dan mengajarkan ilmu-ilmu yang datang dari Allah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang membawa mengajarkan sedekah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pian mengerjakan sedekah, pian mengerjakan semua sunnah-sunnah baginda Rasulullah, pian mengakui kebenaran yang datang dari Rasulullah, maka itu artinya pian sedang bersolawat. Cuman pian mengira solawat itu nang diucapakan pada lidah haja, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pian mengira solawat itu ya maulid aja. Lalu pian kada cocok, kada melihat dalil, kada melihat perintah, lalu kada mau pian menggawi maulid. Kemudian pian mengatakan maulid tidak perintahnya, tidak ada dalilnya. Tuh Rasulullah puasa hari Senin tuh apa? Karena bemaulid. Namun pian betakun sekali lagi, mana, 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 mana dalilnya, mana perintahnya? Rasulullah itu orangnya rendah hati kada? Rendah hati. Rasulullah itu sederhana kada? Tawadu kada sidin? Tawadu kalo. Dan sidin mengajarkan itu kalo. Mungkinkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Akulah lelaki paling tampan seluruh dunia, maka pujilah segala kebaikan diriku. Akulah nang sempurna akhlaknya, tutur bahasaku yang terbaik, batang tubuhku nang sempurna." Rasulullah memuji diri sendiri, mungkinlah. Mungkinlah Rasulullah tu memuliakan, memuji diri sidin sendiri. Mungkinlah. Kada mungkin. Jadi amun pian mencari mana dalilnya bemaulid nang dari Rasulullah, sama lawan pian menyuruh seharusnya Rasulullah tu jadi orang sombong. Sama lawan kaya itu. Karena kada mungkin Rasulullah minta supaya diri sidin dipuji. Puji aku, padahakan aku nang paling baik, sambat aku nang paling mulia. Malah Rasulullah itu, aku, jar sidin, hamba Allah biasa. Aku ini utusan kekasih bertugas melayani kepada umatku. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lain kita, gila gelar, gila hormat, gila pangkat, gila ini, gila itu, gagilaan kaimbahannya. Nah, itu kita. Tarus kah? Nah, diganggami manyaring. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti demikian kemuliaannya Rasulullah. Jadi amun kita sekali lagi betakun apa hukumnya bemaulid, sunat. Di mana sunatnya bekiasnya? Dari Rasulullah puasa di hari Senin. Kemudian ketika kita betakun apa isinya dalam maulid, yaitu bersalawat kepada baginda Rasulullah, apa hukumnya bersalawat? Wajib. Has, waninya sidin menyambat bahwa bersalawat itu wajib. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wahai urang-urang nang beriman, aku memanggilmu, ujar Tuhan, bila ikam merasa beriman, bila ikam handak termasuk golongan urang nang beriman, bila ikam betul-betul jadi orang nang beriman, maka terpanggil dengan selembut-lembut dan sebaik-baik panggilan ayat ini di dalam kitab suci Al-Quran. Sekali lagi, ya ayyuhalladzina amanu, wahai urang nang beriman. Allah yang memanggil, bukan Rasulullah. Sallu, perintah. Dari siapa? Allah. Dipanggil, diperintah. Alaihi wasallimu taslima. Diupah, diganjar oleh Allah. Bagi orang-orang yang bersalawat kepada baginda Rasulullah, niscaya dilimpahkan keselamatan senantiasa. Itu Bib ai jar nang disuruh bersolawat tu kada disuruh bemaulid. Maksudnya solawat nang diperintah oleh ayat itu nang dibaca di dalam tahiyat sembahyang. At-tahiyatul mubarakatuh sampai selesai, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, bukan bemaulitan Bib ai. Muyak jua sudah ulun. Datangi ja pian ke rumah. Nggih, kita bakalahi sudah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Apabila kita kada percaya lawan Quran, berarti ada masalah dengan keimanan kita. Itu Al-Quran. Menyuruh bersolawat. Isinya dari Allah memanggil, menyuruh, kemudian meupah. Sallu itu fi'il amar, perintah Allah. Ketika perintah Allah berarti hukumnya wajib. Jangan lagi dibelok-belokakan ke sana kemari. Ini kada perintah maulid lah, kada perintah bersolawat lah, perintah solawatnya nang dalam tahiyat aja lah, dalam sembahyang lah. Mau tadi sudah. Kebanyakan debat, kebanyakan hual, kebanyakan belok, kebanyakan simpang, kebanyakan ini itu segala macam. Terserah aja sudah, handak bersolawat syukur alhamdulillah, kada bersolawat bagi Rasulullah kada musibah jua. Nang musibah bagi orang nang justru kada mau bersolawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.